Di Armando Fusaro vi reciterò con molto piacere Senza casa. Campanno 'a bona 'e Dio, tenenno 'a casa a cielo apierto, facenno nu servizio 'a ccà e 'a llà, s'abbusca 'o ppane justo pe magnà. Cu 'o lietto e 'o matarazzo 'mmiez' 'a via, marito e mugliera stanno 'int' 'a miseria. 'A gente 'e vede e resta indifferente. Nu juorno ca io passavo 'a parte 'e llà e sentette 'e ridere e pazzià, ma comme, chiste rideno? E m'accustaje pe curiosità. Vedette 'o marito linto e pinto e 'a mugliera l'accarezzava, l'allisciava cu semplicità e zitto le diceva, Statte attiento 'e nun te spurcà. Gesù, pensaje, io nun voglio filosofà, nun serve, ma spiegateme pecché nce stanno coppie cu ricchezza, case 'e lusso e tanta cummodità e nun so' felice e perdono 'a dignità.